Kui sa juba otsustasid, et ei sõida oma teise samba raha eest Egiptusesse puhkama, ei investeeri seda mõnel finantsvabadust pakkuval ühisrahastusplatvormi, ei osta selle eest tulevikupotentsiaaliga kinnisvara mõnes väikelinna eeslinnas. Kui sa juba otsustasid, et jätkad kogumist, siis tee seda nutikalt. Minu pensioni äppi saavad kasutada kõikide pankade kliendid. Laadi äpp alla ja jälgi oma pensioni kasvu. Laadinute vahel loositakse välja kaks iPhone 12 nutitelefoni.